Uno, 70-iliinni pilluarit. Qujanaq. 1948-minngaanniit 2018-imut. Ukiut 70. 70, ja. Tassa ukiut 44 qaangiupput iluamik naapisimaraanni. Taamanikkut eqqaamavara atisassamaatissaanik piareersartutit 1974-imi. Ja. Angalanerpassuit aallarnerniarlugit piareersartutit. Aamma tassa ukiut 44 qaangiuterikatapput. Tassa sukkaannaq ingerlagami. Aap. Ilimanarmiuuvutit? Naamik, ilimanarmiuujummikkaluarpunga, Aasianni uanga inunngorpunga, 1948-mi oqarnittut. Taavalu Aasianniillunga ukiut marluusimassagunarput. Taavalu Ilimanamut pivunga. Ilimanamilu aallarlunga taava Ilimanaq qimallugu 14 ukioqarlunga. Qaqortumi efterskolemi aallarama. Meeraagavit qimmiaralerinni soorunami aamma nuannerisimassavat? Tassa meeraallunga eqqaamavara qimmeqartitaallunga namminerisannik. Aamma aallartigunarpunga arfineq-marluk arfineq-pingasut eqqaani ukioqarlunga. Kisianni soorunami qimmilerisarpunga meeraallunga. Kisianni tassa nammineq qimussivilerpunga arfineq-pingasunik ukioqarlunga. Taamanikkut qimmiaqqat immaqa ima angitigisulli qilanaarnermik qimutsillugit aallartippakka, tassa taamanersuarli qimmeqartuarsimavunga. Taamanikkut qimmit atortorujussuugamik inoqutigiinni. Siorlumi aamarussanik aallertussaavugut, imertartussaavugut, aamma qisuttariartussaavugut. Taavalu aalisarnermut atorneqarpoq, piniarnermut atorneqarpoq. Uagut allaat nukappiaqqat aasamilu allaat uanga qimussertarpunga. Aamma tassa nalliuttoqartillugu aamma ajornartinnagu qimussertartut arpaartortarpugut imaluunniit oqariartorluta mobiliugallaratta taamanikkut. Taavalu aamma pisiniarfiliaraangatta aamma qimussertut pisiniarfiliartarpugut. Kisianni qimmit taamaattut ilungersunaqaat qatsussisaramik qatsussivillutik taavalu killormoorniartuarlutik sanngussisaqattaarlutik. Taanna qimussernermut ilinniutaasarpoq. Iperaatannguaq iluaqutaasarsimassaaq taava? Tassa taamani sakkuuvoq. Igasumi nukappiaqqani. Sakkuusupilorujorujussuuvoq. Taannaqarata taama qimminut naalanngitsigisut ingerlasinnaanngilaq. Atuaravit, meeqqat atuarfianninngaanniit efterskolimut pivutit. Tassa taqqavaniippugut Qaqortumi ukiut marluk, taanna oqaluttuassartalerujorujussuugaluarpoq. Oqaluttuassartaa immaqa alluinnarsinnaavugut. Taqqavaniippugut ukiut marluk, umiarsuarmik kujammukartarpugut, siullermik tikeraamik uanga qaammatip aappaa aaffaagunarpoq ingerlaarpunga Ilimanaminngaanniit Aasiannut syvmandstiamik pigallarta. Tassa taamaniuna Twin Otteriugunarpoq qanoq taasarnerpaat, immaqa mittartut taakkua. Twin Otteriunngillat qanoq ateqarnerpaat. Taamaattumik ilaasussaagatta assorujussuaq piukkurat nukappiaqqat qassiunerpugut. Utaqqigatta, utaqqigatta. Jutumunnga ilaassuusi. Aatsaat umiarsuarmi ikissalluta uuma piukkurat tikippoq. Jutugooq nitsernerisa ilaat manngertornerluni immaffiummat ilaasoqqissanngilaq. Tikeraamunnga ilaassuusi, tassa appariartuinnavikkami ilaaffissagut ajorsiartuinnarlutik. Tikeraamik kujammukarpugut sivisoorujorujussuarmik. Tassa apuuttukassaguma taamaalilluta taqqavanilu ukiut marluk atuarluta. Atugarliornarpoq, lommepengеqanngilagut. Taava atuarfipput taanna imeqanngilaq, pequteqaranilu init pingasuinnaapput. Nukappiaqqanut 30. Taavalu errorsiveqanngilagut. Taavalu nerisagut ajoqalutik. Uanga tassa taamanikkut eqqaamasarpara kigutikka putoqanngitsut aallaramik uterpunga arfineq-pingasunik putusimasut, tassa nerisat qanoq ajussusiineq taakku ilisarnaata. Tuberkulose atugaavoq aammalu fnatsersuit tamakkua. Kisianni tassa anigorparput, tassaneereeratta nukappiaqqat efterskoleqatigiissimasut arlariilluta ima Sisimiunut ilinniartunngorpugut. Taamanikkut pissutsit naammaginanngilluinnaqqissaarput. Taakku amerlanerpaartagut immaqa aperineqarneq ajorput sumut ilinniarniarpit. Uanga Ilulissanut pigama kalerrinneqarpunga Sisimiununnga amutsinnukassuutit. Ilimanamut pigama. Soorunami akerliugaluarpunga uanga taakku soqutigisarinngilluinnarakkit. Tassaniippunga ukiut sisamat ilinniarlunga ulloq taanna inerama qimappara umiatsialiortut suleqqinngisaannarput. Immaqa taamani tassa pinngitsaaliisarami nuannerpallaanngikkaluarpoq. Kisiannimi soorunami ilinniarfigaakku pissarsivigivara. Tassa 1960-ikkunni? 65-imi. 63-imi Qaqortumukarpugut taavalu 65-imi immaqa lærlingiammik pivugut. Taava umiatsialiortunngorputit? Umiatsialiortut naammassivugut taava qimappara. Taava atuarnera ajorpallaaqimmat, ajoqiinnarmik atuarsimagatta qallunaat ilinniartoqartaraluartut ilimanami. Taava Danmarkimukarsimavunga nammineerlunga. Imaattumilu, Helsingør, Odensemilu atualerlunga. Taamanikkut realskoliusarput immaqa assersuunneqarsinnaavoq. Taava taamaalereerama teknisk studentereksameneqarpunga ima Helsingørimi. Uanga ajornartorsiutigingaatsiarakku allassinnaaneq, naqinnerneq, imaat ilisarisinnaanera amigarami. Kalaallisut allallu ajunngikkaluarluni. Taamaammat ilungersortarsimaqaanga assut angummanniarsaralugu taanna naalliutiginikuuara. Taava paasigakku qallunaatut allallugu angummassinnaanngivillunga taava seminariamut pivunga Nuummut. Sunaaffa tassaniittariaqanngilluinnaraluarlunga aamma. Tassa opgave qallunaatut allat tassaanerit peqqutigalugit. Kisianni tassa atuaqatima ikiortarpaannga. Oqarluaannarlunga opgaveliullungalu taava akiliinnarlugit. Taamaalinngikkaangamik kalaallit allariarlugit nutserisumut nutsertittarpakka taamaalillunga angusaqarsinnaaniassagama. Aamma nuannarisarpara ukiorpassuit qaangiutereersut ilinniartitsisut ilaat timmisartoqatigalugu oqaluttuukkakku. Taamaaliortarsimallugu oqarfigiinnarpara nalunngilarput. Tassa nalusimanngilaa oqaratillu. Immaqa nalusimanngilaa. Asattuusimavaat. Suu, tassa. Kisiannimi suliassat kalaallit suliarisarsimagakkit immaqa taanna pisimissavaat. Naluara nutseqqutaanersoq, kisianni nalunngilara opgave allamut suliarititassaanngitsoq. Tassa taamaappoq. Taamaappoq. Kisianni tassa ilinniartitunngorpunga aamma soqutiginngilluinnagara. Tassa ilinniagaqartariaqarama. Sunaaffalu aamma atunnguassanagu. Atuarfimmimi sulilaarpunga ukiut immaqa sisamaasimassapput. Pensionimininnguaqarpunga tassani sulisimaninnut. Immaqa Wieninoq qassinnguanik naammattut pinerpoq. Taava allamik inuussutissarsiuteqalerputit? Tassa aalisarneruna soqutigisariga qangali meeraallunga kisianni itigartitaalluinnarsimallunga aamma taamaaliornissaq. Una taaqqaalaassavara tassa assiliisutut, filmiliortutut, ilinniartitsisumik inissarsinikuugaluaraminga Aalborgimiunnguatsiarpoq. Taavalu aamma pilerigalugu savaatillinngornissara, savaatilinniittaratta taamanikkut ilaanneeriarluta. Assut nuannarigakku pilerigisorujorujussuullugu aamma tassa tassani itigartitaagama perorsaasunninngaanniit. Tassa taamaalillunga Amutsiumut pivugut. Kisianni tassa seminariamiillunga suli pujortuleerartaarpunga. Taavalu aamma Træhusimi aalisariumik angerlalittaarlunga suli naammassinanga. Taamanikkut saarullippassuaqarami atuarnitta avataatigut tamakku sammisaratsigit. Taava eqqaamaniarpara aamma seminariaminissi nalaani umiaqqiortartusi. Suu, tassa umiaqqiortarpugut Sikilu nunaqqatiga. Umiaqqiortut eqqaama tunisarpagummi aamma nammineq angallatigivarput aallaqqaaterpiarpiaani taanna umiararsuaq. Angallatigigatsigu taavalu angallatinut anginerusunik nuullunga. Aalisartuuvugut ukiuni arlaanni Nuumminngaanniit aallaaveqarlunga taavalu qavani Kujataani Qaqortumi. Aalisartuuninni taakku angallatigisartakkasi, angallatigisartakkatit qisuupput. Ja, qisuupput. Tassanilu aamma ilinniakkat iluaqutigalugu. Suu, tassa tamarmik angallatit taakkua pisiakka eqqaamanerlunngikkukku tamarmik Iverstitsimi arsaarinnissutaapput. Taavalu akikitsunik pisiarisinnaalerpagut, taavalu suna tamaat piiariarlugu nutaanik maskiinalersorlugu atortulersorlugu angallatigisarpakka. Aalisakkat suut samminerusuit taama? Taamani Nuummi annerusumik saarulliit bundgarnillu. Taamanikkut 70 qaqaanerpoq una 80 missaani saarullinikkaluallarmat. Sniilerluta avataani Fællesbankikkunni Danske Bankikkunni aalisartarpugut. Taavalu qassutinik. Bundgarnillu piniagaratut. Taava taassuma avataatigut kapisilippassuaqarmat taamanikkut kapisilinniartarpugut paggalluta. Taavalu ukiumi. Ha? Tissukartitanik. Ja, tissukartitanik. Taavalu ukiumi qaleralinniartarluta Nuup Kangerluani. Taamanikkut aamma qaleraleqarpoq. Taavalu qavunga nuuppugut Kujataanut, taqqavanilu uiluit aamma sammivagut sivisuumik. Sermersuup timaani Nanortaliup uani avannaatuninnguani. Taavalu qalerallit Ikersorammi sammisaragut. Taavalu aamma saarulliit soorunami qassutinik ukiariartornerani. Nunap isuata eqqaa juulleriartornerani ajortarparput. Nanortalimmi tuniorali. Taavalu juullileraangat Nuummut uterluta. Taava Nuummi qaleralinniarnerpaat aallarteqqillugu. Tamaangaanniit avannarpaqqipputit? Aap, tassa ilinniartitsisut sulillatsiarama Qaanaai Savissiimmi ukiut pingasut, Uummannamilu ukioq ataaseq, Ikerasanni aamma sulivunga. Tassa taakku eqqaassanngikkaanni, tassa taakku sulineraakka taamaallaat. Naalagaaffiup suliffeqarfiutaat. Taava namminersortooreersimagama sungiussinnaannginnakku atorfimmi arfineq-pingasuni imaat sulineq taava turisteqarneq aallarnisaleruttormat Ilulissani turistilerinermi ingerlataqarpunga angallatit marluk atorlugit. Nuanneqaaq aamma taannaana sammillugu. Tassami uagut qassikattanngooq taamanikkut Ilulissani ukiut kaajallallugu inuussutissarsiuteqartoq turisteqarnermut. Taava tamatuma kingorna hotelilejlighedenik sanalitsivugut ingerlataralugillu. Soorlu turisteqarnerup iluaniiginnarlugu. Taavalu ukiut marluk qaangiupput. Taamaatikkakka tamaangalu erngutakka qinernakkut ullut ornillugit. Maanna najugaqalerluta. Uterfigilaassagutsigu meeraallutit qimussernermik soqutigisaqarnerit. Takorloortarsimassagunarpat arlaannik inersimasunngoruit tusaamasannut takoqqaarniarusullutit? Suu, taamaappoq tassa immaqa imatut oqarsinnaagaluarpugut qimusserneq immikkut soqutigigiga. Kisianni tassa oqareernittut ulluinnarni inuunermut qimmit pinngitsoorneqarsinnaannginnamik tareerpakka soorlu assartuutitut imertarnermut allanut ukiumi ila. Taavalu nunaqarfinnut allanut ingerlaniarutta kisianni qimusserluta. Tassa taanna inissamineereerpoq taamaallunilu. Taamaammat uagut meeqqat soorlu qimusserneq sungiusimasorujussuuarput. Suu, ilumoorpoq tassa meeraallungali aalajangersimavunga naggueqatigut orninniarlugit. Taannalu aalajangernera immaqa arfineq-pingasunilluunniit ukioqarlunga aalajangiussimavara. Imaal. Taavalu piviusunngortinnissaanut aamma piareersalaarsimallunga Avanersuarmiillunga ukiut arlallit Ikerasammilu. Qimussernermut pulavillunga pulaqqillunga. Ila Avanersuarmi imaat qimmit atortarami sivisoorujorujussuarmik. Taavalu taakkua qimusseriaasiat nunatsinni takusimasannik kiisalu aamma Alaskami Canadamilu takusimasannik pitsaanerparpaagami. Soorlu qimmilerisaasiat qimusseriaasiallu immikkoorami. Pitsassuullunilu assut qimmilereriaasiat naalatsitsisarnerat atuinerat taanna allarujorujussuugami. Tassa taavaniikkama assorsuaq iluaqutigisimavara taavinermiut qimusserama qimmeqarlungalu nammineq qimmilianni. Taavani atortorujorujussuugami ullummi tamangajaasa tassa taama oqarannaq ajunnginnarpoq. Tassa piareersarsimavunga angalanissannut. Kisianni angalaneq siulleq Ilulissaninngaanniit Qaanaamut. Ja, tassa 1975. 75. Tassani piareersanngilanga ukiut arlallit Danmarkimiikkama tallimat. Taava Ilulissanukaannarpunga atisassakkut nassarlugit taavalu qimminik pisivunga sumi tamaanga katersisinnarlunga taavalu taavunga aallorlunga. Qanoq ippa taamatut qimminik tamaninngaanneersunik ataatsimoortitsiniarluni? Meeraalluni qimmikoorfigitittaratta aamma meeqqat tamarmik nalunngilaat. Meeqqat atortarpara qimmit inersimasunut atorumaneqanngitsut. Sungiusimaannarpat? Sungiusimaannarpara tassa ingerlaannaq uteqqippoq. Naalaanngikkaluaqaat piuminaallutik kisianni atuleraangamik aaqqittarput. Ilungersualeraangamik aaqqittarput. Tassa qasusaleraangamik. Qasusaleraangamik. Taamaappoq. Qanormi nerisaqartinniarneq aneruukkaatissat eqqaamavara taamanikkut fabrikkimi suleqateqarlutit. Qimminnik neruukkaatissanik misileraasusi. 75-imiunngitsoq. Kisianni 92-imiugunarpoq qamalluunniit. Angalanialeratta tassa suleqateqarpugut. Taavalu aamma angalanerit allat kingulliit Canadami Alaska Quebecimilu tassa suleqateqartarpugut sponsorneqarluta. Angalanerit tamakkua angalanertaa immaqa pivallaanngikkaluarpoq nammineq qimussernera kisianni siunertaqarluta angalasuugatta. Taavalu immaqa pisariunerparpaasarpoq piareersarnera aningaasarsiuunera millionerpassuarnik akeqarami Issittumut angalaneq. Kisianni tassa akisoorujorujussuupput tamakkulu sponsorneqartarput. Fondini assigiinngitsuninngaanniit. Immaqa taalaaginnassavara, immaqa tapersersuisut annersaammassuk Ove Jensen, imaattua. Fondia. Taanna annertoorujorujussuarmik ikiuunnikuuvoq. Sulisuilu. Taamatut angalassagaanni aningaasarpassuit pilersaarusiornermut atortariaqarput. Tassa angalanermut pilersaarusiornermullu angalanermullu. Aningaasarparpassuit atortarput. Immaqa inuit isumaqartaraluarput immaqa akeqanngitsoq. Kisianni akisuupilussuuvoq Issittumut angalaneq. Siullermik avannamukaleravit qimusseriarsuaq takorloorsinnaavara immaqa nersornarsinnaasoq. Qanoq? Tassa illoqarfiit naasarpakka, taamanikkut inuit imminnut ilisarinerulernissaannik siunertaqanngilanga imatut. Qimussiinnarpunga taavunga, inunnillu naapitsisarlunga. Taavalu aamma qimusseriarsuakkut ingiaqateqarpugut nuuttut taavunga Avanersuarmut Upernaviup eqqaaninngaanniit taakku ingerlaqatigigakka. Taavalu aprilip aallaqqaataanik Savissivimmut apuulluta. Pointisisut. Imatut navialinniasi apuuppusi. Pointit atuallarmata. Aamma tassani tupinnartumik takuuvugut. Tassa nuannattorsuaq. Ataatsikkorsuaq pointisisarallarmata. Tikinneq allaalaarpoq aamma. Nungunniagassaammatami. Tassami soorunami. Ukiorpassuit ingerlapput 1992-imi Qaanaaminngaanniit Oqqiarpimmut Inuit Nunaanni kaajallaaniarlutit pilersaanerit piviusunngortippat. Suu, ukiut tallimaagunarpoq pilersaarutit taanna ingerlavoq. Aningaasarsiorneralu. Taavalu iluatsimmat. Tassa Jens Danielsenip aallarsinnaanngorsimavugut Pituffimmi. Qaanaamut uanga qimusserpunga Jens toqqusaarluttorujussuugami helikopterimi ingerlavoq. Taava qimmii allat ingerlappai. Mamarumik atillit. Ukiup qanninneratigut tassa. Januar. Qaamariartulerneratigut. Januar immaqa aallartissimangaatsiartoq pissagunarpoq. Kaperlattut suli. Mamarup Jensi qimmii Pituffimukaappai Mamarup marluutinngiaqat. Tassa immaqa Mamarut Inuit Nunaanni kaajallaaniarninni taanna Qaanaami Pituffimut peqataaffigivaa. Aamma nuannerluinnarpoq. Tassa Pituffimmiit Twin Otterimik imaattumut, Qaasuitsumut ingerlavugut. Taakaniissimanani taakunga pilluni tupannaqaaq issersuaq anorilu. Taakkua tassa Qaasuitsumiikkatta ullut arfineq pingasuugunarput. Anorlernermi persorsuarmillu. Minus 30, 40. 40 sinnerlugit. 40 sinnerlugit. 50 angusarpaat ilaanni. Inuit ilaata oqarfigaat sooruna aallarnianngitsusi. Taava oqarpugut silaanna pitsanngorsiipput. Sila ajoquteqanngilaq ileqquaannaq taamaattuaannaq. Tassa aallarpugut. Tassa taamanikkut Qaasuitsup inuit samanngaanneeramik Quebecip kujataani orpippassuaqarfiusumi. Issikkaluarluni kisianni atoruminarnerujorujussuaq. Taavunga nuutsitaasut taakkua tassa Qaasuitsormiut. Tassa oqarput tupiinnarmik ukiisimallutik. Tasamaniluunniit Quebecip kujataani immaqa illuikkaat atunnginnamikkit. Tupermik ukiisimik qanoq iliorsimanersoq paasiuminaatsorujorujussuuvoq taama nuna najorlugu imaannaanngitsigisoq issersuaq. Nukittusimaqaat. Tassa aamma tuberkulosertartillu pisimapput. Nersunarput piniagassaqaranilu taanna qeqertakasik. Eqqaalu tamarmi sikua ingerlalluni. Qavunga timmisartumik kuuannajummagu qavungarujorujussuaq piniariartittarpaa timmisartumik. Pilialu. Taava oqqullugit. Immaqa ukiorluaragit. Suu taanna angalaneq oqaluttuassarpassuaqaraluarpoq. Jensilu angalanerput. Tassa ullut tamaasa piffissaq nutaaq takusimanngisarput, tusaamanngisarput. Taamanikkut aamma GPS imanna siuarsimatiginngillat. Suu. Taavalu aamma pujorsiut iluamik atorneqarsinnaanani. Tassa qimusserluni ippinnarami. Aap. Una aalassarlunnermi ila. Sammivissilluni ajunngikkaluarpoq. Aamma magnetisk nordpoli taanna tamaani qanitaaniikkami pujorsiut tamaani atorsinnaannginneq. Tassa GPS saqqummeqqaartoq siullerpaarpaa soorniugunarpoq. Antenninnguaq annittagaq. Kisianni tassa tiimit ikattut tigusiniartarsarisarpugut sumiiffik. Kisianni tassa pinngitsoorani iluaqutaavoq. Aamma kaperlattumik ingerlasarata taarsuaq taanna. Immaqa sumiiffissiniarneq nunalu tamatta tusaamanagu. Aamma taakani ersinngikujuttuaannarami. Imatut ersivilluni ersertannginnami avannarsuarlu. Tassa avannap paagamisigut taavunga qassit kiilu katakkaluarnerparput. Taavunga apuuffissatut tungaanut. Ilaatigummi anorikillilaartarpoq. Eqqaamagigaana ima seqineq tarrileraangat. Tassa eqqumiitsuliaq takusimassavassi seqineq taakani tarrileraami ima isikkunittarami. Tassa killigusaamut nuisorlu qatsuumisartoq. Taava tarreqqittorlu anorleqqilertoq. Anorik paarlakaatiinnaavik kianngarlu avannarlu. Ilaanni amernik atisaqaraluarluta tupermik ulilluta ullukkut ingerlasarpugut ima suersuasuk tamaani isaaga. Quloornartorujorujussuuvoq. Qimmit aamma sanigortaqaat. Taakaniileraami sivitsoraangat aatsaat puallartoq. Uagut qimmitta meqqunnguit naakkami saggaanermi. Issinnginnami nunarput. Iluamik isseqannginnami. Taamaammat, taamaappoq. Taakunga pigaagamik ukeereerlutik aappaaguani takisoorujussuarmik eqqulittarpagut. Qimakkakkit kubikka avannaanut qimmikka paarsoqartillugit, tassami tunniullugit aappaaguani neriorsuitiinnarlugit atussagikka takuinnaqqinniarput. Qanoq meqqujunngupajaarlutik? Meqquit tallillutik, takisoorujussuanngormat. Taava taakkua iserakkit pulaarsinnarlugit. Aperiga qimmit taakku sumiipput ikani pitoqqapput takusarakkit naamik ilisarinnginnakkit qernertuugaluarpummi meqqorsuit takinermik qillariinnarsuarnillu uteqqikkama aperalugit sumiinnersut taakku. Oqartussat taakkua. Ilisarinnginnakkit ilisarinngivillugu allanngorsimagami. Taavani. Tupinnaqaat tamanna. Suu. Imminut naleqqussartuugamimmi taakku nersutit taama. Tasamunga ingerlaarassi. Imatut aamma piniaqqusaanngilasi. Soorlu puisinik, nannunik, siumarsinnaasassinnik. Ja. Tassa naammattuisaraluarpugut ilaanneeriarluta, soorlu nannunik. Tuttorpassuit nalaattarpagut, tuttorparparparpassuit. Taavalu aamma uuttoq qallulermata uuttut takusarpagut. Resolutiminngaanniit Qaasuitsumiit aallaleratta marlunnik pisigatta puisinik pisassatsinnik. Taava aatsaat Alaskamut appakaatereerluta pigunarpoq pisaqaratta. Kisianni nerisassaanngitsut utoqqaanermi nerinngilarput, utoqqarujorujuuvoq, sikua immaqa 2-3 meterit missaanni issutigisimavoq immaqa puisitoqarsuit tamaaniissimasut. Natseq. Natseq. Natseq, natsillak angisaq. Natsillak, aap. Taava aamma Paaloomut tikikkatta sinaavani pisaqarpugut, taanna ajunngilaq, natseq. Tassa taakkua taamaallaat pisaragut kisianni tuttuttarnikuuvugut. Qimminut nerukkaatigivarsi? Ja, uagut aamma nutaartugassatsinnik. Tamakku. Qimminut suut nerukkaatigivarput. Nutaartugassatsinnik ilaanni pisaqarsinnaasarpugut. Aqissinit ukalernilluunniit. Kisianni soorunami nunat assigiinnginnamik nerisaalu assigiinnginneq ilai mamaattuusarput. Tuttu aamma taamaappoq piffimmi apeqqutaalluni. Aqqussua imaannaanngitsorsuugami, Ikerasaat mamippiarneq ajortut aamma aqqutigisarpasi? Suu, tassa taamaappoq, issittorsuugaluaq aakkarnilissuusarpoq ilaanni pujoqattorsuulluni qernertorsuarmik pavunga putserluni. Maniilarsuillu. Maniilarsiornarnermi ilarsua. Nunakkut. Kisianni ingerlaniarsarisarpugut ajornanngikkaangat. Una imaat Nordøst Passage imaattoqami sikua ingerlagami. Ullumikkut sullugaluartugaat. Maniilarsuillu, a? Ullumikkut sullugaluartugaat. Sullugalukkaap. Taanna eqqarsuaq maniilarsuarnik sussaanngippoq, ilaanni qeqertami nunaviup tungaanut tamaviisa maniilarsuarnik ingerlariarfissaanngitsoq isigisarpugut qinngutit. Aamma nannunnianik naapitsisarpugut qimmigullu nanortortissinnaasarlugulu igaassatsinnik pissarsilluta. Kisianni tassa illoqarfinni suliarisarpagut oqalugiaqattaarnerit atuarfimmi. Taavalu aamma assinik nunatsinninngaanneersunik takutitsisarpugut. Inuusuttullu atuarfiit pulaartarlugit utoqqaat aamma pulaartarpugut. Taamatut ilisariaqatigiinnissaq suliarigatsigu, sponsorineqaratta tamakkununnga suliararluta. Soorunami suliassagut naammassiniarput. Taakku pingaartittorujussuuvoq illoqarfimmi suliarisartakkagut. Tassa kalaallisut oqaluuttarpusi inuktitut? Aap, inuktitut oqaluuttarpugut. Kisianni sumiorpaluutit assigiinngitsorujussuugaluartut uagut immaqa oqarsinnaavugut sumiorpaluutit akimulaarlugit qanoq oqassuunga. Uagut nammineq ilikkakkagut atorlugit oqaluunniartarpagut. Tassa oqaatsit nagguit taakkuugamik. Aap, ja, ja. Kisianni uiggiutinik atueriaaseq. Ima allanngorartarluni. Oqallorissilaartartukassaavugut taakkunarmiutut. Ilaana naamik tassa oqaloqatigiittarpugut imatorsuaq ajornartorsiuteqarpoq. Ukua uagutsinnut qaninnerit paasiuminarluartuupput. Soorlu Hudsonbayimi, Hudsonbayimi. Kisianni Alaskap tungaanut ingerlalluni sumiorpaluutaa paasiuminaassiartortarput. Soorlu Oqqiarfimmiut naalaangaatsiartariaqarput najulaarlugillu. Kisianni ullualunnguit ingerlagaangatta sungiussipallattaratta aamma soorlu naalaaratta ila qanoq oqalunnerani. Paasiuminaalaartoqartarpoq kisianni uagut malugineq ajorput. Aamma eqqaalaassagikka uagut qimusserluta naapitsigaangatta. Tassa naggueqatigut naapittarpugut, ilaanni tuluttut oqaasilinngilagut. Taava tamatigut taakku oqaasii atorlugit oqalunniartarpugut, oqaluuttarlugillu. Sermersuakkooratta Tunumut apuutinngilerlutalu paarsiarneqaratta. Tassa taanna 2006-imi, suu. 2006-imi, ja. Taakku paarsiaasut oqaloqatigivakka, paasivaannga oqaluuppugut. Imaattoq oqaluutereerlugit ingerlaalerlutalu eqqarsalerpunga qanoq uku oqaluukkikka. Silasilerlungalu akilinermiut oqaluullugit. Sungiusimagakku ila inuit tikikkukkit akilinermiut oqalussuugut. Taava tunumiut takkummat puigorlugit tunumiusut. Angertarput paasisarsimagamik. Tassa paaseqatigiippusimi. Suu, ilaana. Ornanngiussi paaseqatigiipput. Tamakkua nuannersut nalaattarpugut. Tasamunga qimusserassi paasivara ilaatigut taama qimmeerutitersimasut imaat. Qimmeerussimasut Canadarmiut soorlu. Suu, tassa 60-ikkunniuna politiit, Canada politiit taakku Quebec avannaat soorlu pinerullugit ila. Tassani qimmit 18.000 missaani toqorarsimagaat oqaatigivaat. Timmisartumik tikissimapput, snescooterit nassarlugit taakku politiit taavalu malersorlugit angalasut qimmiit toqorarlugit. Ajorluinnaqqissaartumik taamanikkut pisoqarsimavoq. Angalasinnaajunnaarlutik. Angalasinnaajunnaarlutik, snescooterinik nuunniarsarisimapput tassa. Uagut taavani angalagaagatta meeqqat inuusuttullu makku sukkaniutinik qimmeqanngitsut, qimmit qanoq iliornissaat soorunami nalugaat. Kisianni piffiit ilaanni sukkaniuttaatinik qimmeqartarput. Akusarujorujorujussuarnik. Sukkasuupilupilussuarnik. Soorlu 180 kilometer ullormit ingerlasartut. Taama pangalissooq. Kisianni allamik atorsinnaanngitsut. Tassami. Immaqa. Maannamut angallatigalugu aamma atortarpaat tassami. Aa. Kisianni sukkanniuni pinerullugu. Imannak uagut Kalaallit Nunaanni soorlu. Aa. Qimussertartut usingaatiarlutik angalasarmata. Suu. Piniutitut. Immaqa taakkua piukkunnarpallaanngillat taamatut. Aamma taanna angallavipput 92-imi manissavajaaginnarsuugami. Qaasuitsuminngaanniit tatorsuit tungaannut tassa qaqqaqarpoq, tassanngaanniit manissuinnarsuanngorlugu. Alaskap tungaanut. Piffiup ilaa qaqqaqartaraluarlutik. Tassami navianartoqartarpoq kisianni ajutoorsimanngilagut. Angalalluni ima pissuseqartariaqarami imaat misiliigaluarneq ilaa soorlu. Qularluni iluatsissanersoq misiliigaluarluni taavalu tikiffissamik tikinniarsaraluni piffissaq taanna eqqorlugu. Taanna ulorianartorsiortitsisinnaavoq. Uagut tassami nunarujorujussuaq qimusserparput. Piffiit assigiinngitsorujorujussuullutillu ajornartorsiuillu takkuttartut aamma assigiinnatik. Ilaanni ingerlaffissaqanngitsumik pisarpugut qanoq ililluta ingerlaqqissatut nalullugu maniilarsuusinnaapput imaluunniit nuna aputeqanngivissoq. Taava ajunnginnerusarput tupi nappariarlugu taqqamani tiitoreerutta nerereerutta aalajangerniarsaralutta qissilluta. Taava aamma una atortarparput. Ullut ilaanni immaqa angalaqaq qasusinnaavoq. Taavalu immaqa aalajangernissaminut nukissaqarani taava taamaalippat oqaloqatigiissutigalugu uanga malugigaangakku soorlu aapparma aalajangeruni ajunnginnerusut taava angalaqatima taava aalajangissavat. Tassa Jensi. Ja, Jensilluunniit imaluunniit Matiaaqqam. Matiaaqqam. Taamatut ingerlasarpugut. Ulorianartumiikkatta nunamilu najorsimagisatsinnik issinnerujussuarmik persorsuarlu. Aamma una taalaassavara, tassa imminut tammarnissaq qanittoqalaqalaarsuuvoq. Taava qamutigut tamaasa usilersortarpugut nammineq. Tassa immissinnut tarrittarpusi? Ilaanni sivisuumik ilaanni takuneq ajorpugut. Taarmulluunniit ingerlavaat kisianni qaammartarput. Persersimappat ingasammik illernit ataasiarlugu Jensilu imminut tammarnikuuvugut kisianni naneqqilluta. Ernumagineq ajorparput raatioqaratta taavalu tamatta sumiissersiuteqarpugut immaasseqarpugut. Uanga Jensip imaluunniit Matiaaqqap naluara suna nassarnera. Uanga tuumassuseqarfiginngitsutut ippara. Nammineq atortussanik tamaviisa pigai. Allamut saguinnarsinnaavoq ingerlalluni. Immitsinnut imaattunngilagut. Isumalluutiginngilagut imaak. Isumalluutiginngilagut imaak. Taamaalinngikkutta tammarutta aapparput sussava. Tassami taamaappoq. Qiussooq. Imaat. Uanga petroleum tigummisimagukku, jorsussalluunniit tigummisimagukku. Qanoq ippa taama issitsigisumik tusartarakku soorlu sermersuup eqqaani angalasut petroleum kinertittartut taama issitsigisumik? Suu, taanna ilumoorpoq, tassa petroleum atoraluarnikuuarput. Jensilu Qaasuitsuminngaanniit illoqarfik tulliuttut tikilerpoq talorsuusimassooq. Talorsuarnik peerpagut Canadamiullu atortuinnaq taarserlugit imaat. Rance benzinamik ikumasumik. Taama atorsinnaanngillat taakku. Petromarsip ilungersunarnersaavoq qinneri taama qasutertarput. Sukkateqqaartinnagu ikissinnaanngillat. Taanna benzin qanoq ulorianarpormi? Naamik. Rance benzin. Ajunngilaq. Ajunngilaq. Pittassuup ikumajasuugami. Sumut ikumasartugut? Naamik, imaat taakku Canadamiut ikumasarput. Naa, immikkut taava atortoqarput taakku. Marlunnik ikumasullit. Aa. Taakku pittapilupilorujorujussuupput. Qanorluunniit anorersuartigaluarput, qanoq ikkaluarpat, issikkaluarpat, silami ikinneq ajornanngilaq. Silami ingasarpugut illu, tupermik inganeq ajorpoq. Aalaq pissutigalugu. Tassami, aa. Qanormi uumasoqaasuttut? Tassa nanorsisarpugut. Ataasikasik angivallaanngitsoq. Qimmit qilerpalulillermata tupi umiaq siillugu qanoq qanitsigaa. Qimmeruna persarisimagaa paanngorlugu tassa taqissorlugu. Qimmit uninngaanniit tassa oqquaneersimagami. Saamimminik patitsisarami talerpimminik nissuminik nikuilluni immaqa aput qaava nakkaallassimagami ersippoq. Taanna paanngorfia taavalu patitseriarfia. Qimmit pississimagunarami. Taavalu qiluttorsuanngorlutik. Aa, annalluni. Ja, qilulillarmata alakkarlugu nanoq qanittoqaleraluarpoq, aallaasigut pileraluarput naak avani, avani, qaangoq qaani. Puigorneratsigit tupermiittaralugu. Allaat ajornarmat kamikkama ilupaqutaanna issittorujorujussuugami aaqqaserlugu nasarpunga assakkut qerinngunniassammat. Arpallunga aavara. Tigullugulu qaammatigissorsuugami. Takuara ungavalaarsimasoq anisarfeqarami tupigumarluni. Taamaalillunga seqqortarlugu qimaatippunga. Allakkut tikinneqanngilagut, taamaallaat amaqqunik tikitsinnikuuvugut Karulu uagut qimusserluta. Ataasersuaq aallaavara qanilligaluttuinnarmi. Ersinarnermi. Arlalissuugami. Pioraasi. Assut kia. Tassa qanilliartoruusaaraatigut. Qanilliartuinnavillutik. Amaqqut, amaroqatigiit ataatsimoortukkuutaartarami. Ilaanni tuttuni malinnerusaartut eqqaaniittarput. Taava neriumaleraagami pisaqarfigalugu. Naammattoortaannarpugut toqutai. Taava uppataatigut ugguuna amia peertarsimavaa tunnoqarnersoq takuniarlugu. Itia nerisarsimavaa oqaalu. Taava tunnoqanngippat alaannarlugu. Piisaartunnguit. Tassa piisaarsimapput. Inoqarfinni pigaangassi, tusartarakku aammakku inuusuit meeqqallu oqaatiminnik ilisimasaaruttut. Suu, tassa. Inuit oqaasiinik. Ja. Taanna oqaatsinnut tunngasoq paasiuminaalaakkujuttarpoq. Illoqarfiit ilaanni inuit oqaasii nukittupput. Ilaannilu tammajusavissimallutik. Soorlu Qamanittuarmi inuttut oqaatsit sakkortupput, tassa atalluarput. Aamma illoqarfiit ilaanni. Aamma meeqqat akornanni. Aap. Kisianni uanga arfinissuarmi pinikuugama qimussernanga. Timmisartorlunga Knud Rasmussenip ernera tikeraarlugu. Tassani illup siulleq 70-imiugunarpoq napparpoq. Meeqqat inersimasut tamangajammik tuluttuinnaq oqalupput. 70-imi aatsaat niuertut tikipput, immaqa oqarsuiartortullu. Imaluunniit siusinnerusukkut. Tassa tassani nungussimapput. Suna peqqutaasarnersoq paasiuminaatsorujorujussuuvoq. Arlaannik pisoqartarsimagami, nuannaartorinnanneq immaqa. Aammalu immaqa ukua qallunaat tassunga tikittut qanoq piumasaqarneri ajoqersuiartortut immaqa niuertullu immaqa. Tamakku sunniuteqartarsimagunarnermik assigiinngitsutigut. Kisianni tassa Alaskap tungaanut inuit oqaasii tammariartuinnarput. Nuumikkunni immaqa atorneqanngillat. Taamaakkami. Taanna eqqumiitsoq. Tassami oqaatsit nungusagaanikuupput taakani. 70-ikkunni tamakku sanaartukkat pilermata meeqqat qulit iluanni ukioqarsoraakka, 5 qallunaaqarfimmi aallartarput. Aatsaat 16-inik ukioqarlutik uterlutik. Taavalu inuit oqaasii atoqqusaannginnami, tassami atuarfinni. Taava uteraangat tuluttuinnaq oqaluttarput, taavalu tassa oqaatsit tammarput, generationimi tassani. Taavalu nuliarput oqaaseqatiminnik tuluttut. Taavalu qitornartarami tuluttuinnaq oqaluppaat. Taava aanakkui allatut ajornartumik attaveqassagunik tuluttut oqalupajuttariaqarput. Taamaammat inuppassuit takanani tuluttut itikkakkorparpassuit oqaluttusaasarpagut. Eqqumeeqqutaa aamma uaniippoq inuktitut puigoraluarlutik kulturertik attalluarmassuk. Suu. Soorlu qilaatersornikkut. Taamaalluinnarpoq. Piniarnikkut. Taakkua kulturiminnut nerisaqarnikkut. Ileqquminnut pingaartitsisorujussuupput taanna taasariaqarpoq. Taanna tikillugit malunnarnerpaat ilagivaat kulturiminnut attassinerat. Taanna tamatigut takusarparput sumiluunniit tikisatsinni. Tassa taanna angalanersi Oqqiarpiup tungaanut 1992-imi pivoq. Taava ukiut arfinillit qaangiunnerisigut Kuussuarminngaanniit Iqaluit tungaanut. Taanna angalanersi siulleq 4000 kilometerinik isorartussaqarpoq. Missiliukannerlugu. Kisiannili Kuussuarminngaanniit Iqaluit tungaanut. Taanna isorartunerujussuuvoq. Isorartunerujussuuvoq. Ja, sivisuuvoq. Sivisunerujussuuvoq. Ja, tassa Kuussuarmi aallarpugut. Quebecip avannaa avannaqqutissallugu nunaqarfeeqqat aqqusaartorlugit. Taanna angalanerput, angalanermi allanik naammassisaqarfiunerujorujussuuvoq, siullermik Jensilu marluinnaagatta. Taavalu suliassat tamaat ingerlanniarsaralugu. Aamma qimusserneq nammineq suliassaagami. Pisariusut taasassaagami taama kilometerit amerlatigisut. Tamaasa ingerlaarnermi. Kisianni tassani angalanermi Karu ilaagami. Illoqarfinnilu suliassavut piareersarlugit. Tassa Karu Thomsen. Aap. Aappat. Aap. Suliassat suliaralugit taanna malunnartorujorujorujussuuvoq. Aamma una eqqarsaatigisariaqarami imaat. Uagut Jensilu angutaannaalluta angalavugut. Kulturimi taamatut naapinnermi suliassat taakku eqqarsaatigalugu kulturikkut naapeqatigiippugut. Kisianni arnanut attaveqarata. Soorlu angutinuunerusoq attaveqarluta. Kisianni Karu angalaneratigut inuuniarnikkut sorpassuit pisut oqaluuserisartakkagut Inuit Nunaanni ila angalatilluta. Naalakkersuinermut tunngasinnaapput imaluunniit ikiuinermut atuartaanermut sorpassuarujussuit eqqartorneqartarmata Karup arnanut pulagami taavalu meeqqallu peqataalerlutik annerusumik. Suli meerartaqarsimasagut ajunnginnerusimassagaluarpoq meeqqanik ilarulluni. Kisianni tassa uagut ilimagisimanngikkagaluarutsigu qimussernitta nukittorsassagaat taanna angalaneq. Kisianni tupinnaannavissumik qimussimik angalanerput inunnut taakkununnga tikisatsinnik pingaaruteqarpoq. Assut. Tupinnaqaaq. Tassami tupinnanngilaq qimmiiagaangamik. Suu, taamaappoq. Aamma imaalisaramik soorunami pilersaarutigut allattoqqissaarlugit mappinngorlugit assitalersorlugit nassiussuuttarpugut inunnut susassaqartunut. Taava ilisimareertarpaat suut aggersugut piareersarsimasarput. Taava illoqarfimmut ilaanni nuannarisaripput tikikkiartorluta snescooterit takkutissapput utoqqarnit immaqa qulinilluunniit qassinik nassartut. Taava qamutinut issaasarput qamussuaqaratta takisoorujussuarnik inissaqarama naammat. Tassa alianaartarput ilai qullipittukassaallutik. Taavalu aallaleriarata sila ajorpallaanngikkaangat aamma ilaaqqilaartarlutik taamatut nuannersorujorujorujussuarmik taakani inuit naapisimaartarpugut. Imaat tassa qanoq oqassuunga. Uagut tikeraatut imminnut isiginngilagut. Kisianni soorlu angerlarsimaffipput siulitta angerlarsimaffiat ilaa uagut aamma angerlarsimaffiginikuusarput siulersuatta tikeraarparput taavalu takornartaanngilagut. Taanna paasiuminaatsinneqartarpoq kisianni ullualuit illoqarfimmiikkaat paasisarpaat takornartaanngitsugut. Allatut immaqa takorloorsimagaluaramisigut nerisagut allaat suna tamarmi kisianni oqaloqatigiittartorujorujussuuvoq unnupparpassuit atortarpugut oqaloqatigiinnermut taavalu imaat katersortarfiini halliini ataatsimoorluta imaat aaqqissuussarpugut. Assigiinngitsorpassuit pisarput nereqatigiinnerit, qilaatersornerit, nipilersornerit allallu torlussornerit allarpassuit assigiinngitsut pisarput. Nuannertartorujorujussuuvoq aamma killitsisimaartarnermi inuit soorlu. Taavanngarujorujussuaq qimussimik ornikkaatigut ilaa. Taanna taakkununnga isumalerujorujussuugami assut. Uagutsinnullumi aamma. Taamaappoq. Qamutissat qanoq igisarpaat? Takusaarakku napariaqanngitsut tasamani. Angalanermi siullermi uagut napariaqarpugut Matiararlu. Kisianni uagut angalanerit sinneri tamaviisa napariaq atunngilakka. Atoqqinngisaannarpakka. Pisariaqanngillat tasamani. Pisariaqanngillat. Asuli qamutit pusinniarlugit perlaavik suliassaagami. Asuli akornutaaginnaq. Uagut atorfissaqartinnginnakku atorniarput. Uagut atortaratsigit aamma perlaavik qallerlugit sermimik. Pujattorujorujussuanngorlugit. Issitsillugu plastikki kinertorujorujussuugami soorlu sioraluunniit naatsorsuunneqarsinnaalluni nipiliornermi nipitoorujorujorujussuarmik nipiliortarami. Taava qamutit puseriarlugit vatsersuit taakkua bomuldsvatsit imermik kissalaartumik kineriarlugit qerrutsittarpugut qisuttaanut qaleri marluk taavalu. Alaavinut. Perlaavinut. Perlaavinut. Aap. Taavalu aput kinilaariarlugu imermut iliorarlugu naqillugu silaannaap peerlugu taavalu sioraliisannguamik sioraleriarlugu imaluunniit qapiummik qapiariarlugu imermik qalleqqillugu ameq. natsiap amia imaluunniit nannut amia kineriarlugu sermimi imaassutigisimaaq qallerluni. Taava halv time pujaalaariarlutik pujassissappat manissigut pujattorujorujoruj. Qimmip pisuutaa qasungaanelertarpoq 500 kilometer sigaluartoq manippat. Soorlu umiarsuarmi ilaalluni. Nuanneq. Uanga issoq aamma misilissimavara kisianni uagut. Tassa Paasiuaq qangaanerusoq issoq atortarsimagaa. Misilippara aamma ajunngikkaluarpoq. Kisianni uagut ingerlaarfipput imaakkami. Ima sikuatigoorsinnaasarpugut maniilaqanngitsukkut. Taava suli ulloq aappassaani ingerlalluta maniilarsuit tikippagut. Taakku suliaraluagut tassa peertariaqarput. Vatsersuit peeruminartuupput savimmi. Kisianni issoq soriagissaanga. Angallavimmi aamma peqqutaassagami. Ja. Taavalu aamma ujaralikkut ingerlasarpugut. Ujaralimmut. Taavalu aamma qaarsarsimalluta taamatut sermimut qallersimallugit. Tatsit sikuanut pigutta tamavimmik sequmissaaq. Tatsit sikua ila aputeqanngitsoq. Aammalu tarajoq sikuliaq aamma atorsinnaanngilluinnarpoq. Tassa peertariaqarami. Suliaavoq qassit tiimiunerpoq. Qanoq aalajangerpisiuk plastikkinik perlaaqarnissarsi? Savinerminngaanniit. Uanga nalunngereerpara, immaqami aamma angalaqatsimik nalunngilanga, savimernut kinertut. Plastikkinik kinernerugamik, taava plastikkiusariaqarpoq. Kigartuleraangamimmi? Ujaqqanut kigartorpallaaratta qapiartarpugut. Ujarassiornertut kingorna qapiarlugit kisianni. Misilittartarpagut assigiinngitsut. Aamma qanga qimusserluarallarami inuit suna tamaat qujassaatigisarpaat knækbrød aserorterlugit imilerlugit. Tarnullugit saviminermut. Puisilluunniit aava. Sunaluunniit atorneqartoq. Uu kisianni tassa vatsi uagutsinnut piukkunnarnerpaaq piiartussaagatsigu qaqugu pinerpoq. Aqqutitta ilaanni. Paasiuaq ilaatigut Avilissuarmiittusi. Aaqqineqituutaqaasi. Piffiit ilaanni aaveqarfiuvoq. Soorlu Hudson Bay aaveqarfiuvoq. Ingasammik illulik saneragik taakku aaffanniarfissuupput. Tassa aavermik taquartarpugut ilaanneeriarluta aamma iluatsitsigaat puisip eqqaani. Kisianni tassa uagut angalalluta nerisaraagut Eqaluk Tuttulu. Makkua qallersuutissat iffiallu taakku eqqaaneqarsinnaat qerisorsuupput. Qanoq ikkaminuk tamakku Eqaluit? Nungussaanngitsunuku tasamani? Eqalupparpassuaqarami tasanna. Eqalupparujorujorusoq mamarlutillu. Aappillarissutit. Tassa quartortarpagut, igani ajorpagut. Ullut tamaviisa Eqalummik quartorpugut immaqa marloriarluta. Taava unnukkut Tuttumik igaartortarpugut. Tasamani neqaasiveqqaramik piniartut piniariaraamik soorlu kommunimi immaqa akissarsilaarluni taava pisani neqaasivimmi ilisarpat inuit atuisut aasinnaavaat tassani pilattuuteqarpoq. Uagut taquassuugut tamaasa pilattoreertarpugut puumut poorlugit. Kisianni uagut tuttut kimikikkami nerillugit. Taama issitsigisumik. Taamaammat Taava orsoq pinngitsoorneqarsinnaanngilaq, puisip orsua. Ja. Taava mattaat igaatta qaavanut ilisarpugut soorlu ooqatigalugit. Taava mattammi tuttu illulerlugu orsulimmi. Taakani issinnermi puisip eqqaa orsulik uukkaluarutsigu iginninngussuuq orsua tamarmi igami. Aavi aamma taamaammat. Taamaallaat miseraartorsinnaavugut. Tassunga qaavaniittoq orsorsuaq. Tassa iginneq miseraartorpaat tassani. Ja, ja. Uagut puisip orsuanik igaatut imatut igasinnaanngilagut. Issinnermik igagutsigu tamarmi iginninngussaaq. Kisianni tassa tuttu taanna quartorlugu. Qanoq tuttoqqusaavisi? Naamik tuttoqqusaanngilagut. Kisianni taquassuugut Eqaluit tuttut. Pisiarisarpasi taakku? Naamik, tamaviisa tunniussutiarisarpagut. Pisisimanngisaannarpugut. Tamaasa isumagisarpaat. Ajunngitsorujorujussuarmik una pineqartuuvoq tasamani. Nunarput sinnerlugu tikeraatut isigineqaratta taamami taamaakkatta. Uagut imminut pilluta qimussinnginnatta. Angallatigiinnaripput una suliassuup suliariartortoq. Taamatut isigalugu. Taava Eqalunnut apuuppusi? Suu, Eqalunnut apuuppugut, apuuteqqatuppugut, naajaanulli pinnata, qimmiut qumaqaleramik, qumaarsussuarnik. Købikkilli avannaani taamaalersimagunarami eqqaamavara pugunnertumi karsit marluugunarput takkukka aalisakka imaittut. Tattalerujussuit. Kingorna uumasut nakorsaaneq paasivakka tatsip naqqani soorlu uumasut allat anaanik saliisutut taaneqarsinnaasut. Aa, eqaluunngitsut. Eqaluttut isikkullit. Aa. Tattalerujussuit anginngitsut. Taakkuninnga nerisikkamik qimmit tamaviisa. Assalu oqarfigeriarneq ajornarlugu. Aamma eqaluit erlavissuini ilaanni pajuttaramikkit. Qumaqartaramik tamakku erlaviit. Immaqa taakkulu aalisagakasiit qerinatik. Nutaajullutik. Qimussertarninni naggataarutigivat sermersuaq ituillugu. Suu. Kangerlussuarminngaanniit isortumut. Suu. Tassa taanna immikkut akuersissummi pivugut issinnerpaaffiani misilikkusukkakku qanoq innersoq tappaani 3 kilometer sinnerlugu qutsitsigisumik. Inerteqqutaagaluarpoq. Taamanikkut Ilulissaninngaanniit Kangerlussuaq. Qanoq paasisariaqarpa inerteqqutaagaluartoq? Tassa inerteqqutaagami tappaanna ulorianartorsuugami. Anorilu issersuarlu issittorujorujussuuvoq. Naluara qanoq issittarneq. Uagut 50-imut aportumik issisiuteqaratta naluarput qanoq issitsigisarnersoq. Immikkut akuersissummik peqqaarluni. Aap, taamanikkut Polarcenteriminngaanniit akuersissummik piniarsarivugut Danmarkimiippugut taanna pissarsiariniarsaralugu taavalu immikkut akuerisaavugut. Itivissinnaagipput marsimi, marsip issinnerpaajusaarmi. Taamani Kangerlussuarmut pivugut timmisartorluta qimmigut nassarlugit. Taamani issagiarsimavugut ullut qulit. Apu aassimasoq, kuui kuulersimapput. Taamanikkut ima isserutiusallarnerata nalaani. Taava Sisimiuninngaanniit uteratta qerisimapput. Taavalu sermersuut sinaanut biilinik ingerlatsippugut aallariassalluta. Kisianni tappunga pivugut sermersuup sinaa tamarmik aassimasoq. Qupparsuit nuisimapput. Itersarsuit tamarmik. Ullut ilaa ingerlaniarsarigaluarput 1 kilometerinik ikkatta tassa isumaqatigiippugut helikopterimik attartortariaqarluta. Taavalu 15 kilometeriugunarpoq tiffasinnerusumut. Aput tikillugu, aputeqarluanngikkaluaq kisianni qimusserfigineqarsinnaavoq. Tassanngaanniit Tunumut aallarpugut. Sunaaffa. Qanoq, sermimut qaqquppaasi imaluunniit? Helikopterimik. Helikopterimik sermimut niutitsippusi. Aap, tassunga avaatigut. Aap, aap. Quasartorsuarmik. Taava taamanikkut ima pisimagami sialleriarluni tassanngaannarsuaq issilersimagami. Sermersuup qaava tamavimmi imaattumik sermimik qallersimavoq. Tummaraanni aserortarluni. Apuutinngitsuungajappugut, qimmigut toqusoorutigilerugaluaratsigit issersuarmi. Ajortikkami ajortorujuuvoq nerisaraluarput. Saluttuaraakasinngorlutik nikuissinnaajunnaarlutik ullaakkut. Napparsimanngikkaluarlutik. Makkualu tamarmik sermimik. Nukkioraluarnermi. Naamik nukkiunngikkaluaq issersuarmi. Issersuarmi immaqalu. Aa. Makkua silaannakisaarnerani. Immaqa silaannaajugunanka. Makkui nungullutik. Naamik ullaakkut pillugit nikuititaqattaarlugit pillugit aatsaat nikuittarput. 1 time ingerlavugut, 1 time uninngaartut, 1 time ingerlavugut, taamaalilluta toqunaveersaartillugu. Soorlu sermersuaq qummukajaajugami aatsaat Tunumut tikiliivilluni ammut aallarfissaqarami. Qaavalu tamarmik taava qerisorsuullutik. 2-3 kilometerit portutigut tamanna. 3,2 kilometer immaqa portunersaa. Immaqa nallinnaqaat. Sermersuup aputaa kaniugami. Soorlu assersuunneqarsinnaavoq qajuusat. Qajuusat aputeqarami sariattuinnarsuarmik tummarlugu. Immaqa tuperfiginiaraluarlugulu itersarsuannguuttarput nallavik tasamunga. Manngersaruminaalluni. Tassa imaappoq illuikkiornissaq eqqaaneqarsinnaanngilarluunniit. Apummut assaakkaluarutta unnuaa saassavatigut anillaqqissinnaajunnaarpoq. Tupeq kisimi tassa isumalluutaavoq. Taamaammat tupertoraagatta tuperpoq qileqqaarlugu. Anorlertarnermik ulissuarmik ulissuaqartarami ammarlugu annikitsuaraannguamik tupiu allanaasaa qileriarlugu tupi anillaallugu taamatut. Tigippat takoqqissinnaannginnatsigu. Issittarsimaqaaq Tassa 60, 50-imut pisarpoq ualiinnartoq. Seqineqarniaraluarpoq kisianni taanna aamma uunartutut malunnannginnami. Tassa ullukkut 30-nik alanngummik isserusaaginnartarpoq, taava unnukkut seqineq appaleraangat issileriartumik. Unnuakkut ilimanarpoq 60 ilaanni sinnertarsimassagaat, taamatut malugisimasarpara. Canadami taama issitsigisumik misilinnik. Tassani suna orsoraasiuk? Aamma. Ikummatigalugu? Rensebenzin. Aamma rensebenzin. Suu. Taanna angalanitsinni misillerfiunerpaavoq. Timmersooruni ulorianartorujorujussuaq. Imaat taama ukiutigisillugu. Aprilimi maajimilu ajorpallaarnavianngilaq. Ajussanngilaq. Kisianni marsip inassutiginngilluinnarpoq aamma inerteqqutaavoq. Kisianni misilipparput. Inunnut ajunngikkaluarpoq kisianni nersutinut ingasappallaalaarpoq. Taanna qajuusarsuaq tamaani pukassuaq meqquineq pulariarluni aalluni qerruttarami. Maani nivingatakkalaalerluni. Taanna qulorutigisarunaramikku. Isugutassuarlu takatanngaanniit. Qummukaasoq. Taamaammat sermersuup ikera silaannartalissuuvoq ingerlaffigalugu imaalisarpoq. Uu, tusaaneq ajoratsigu. Uukkaasarpa? Ja, ja. Nakkaasarpa? Nakkaallattarpoq. Qimmit tupattaramik uagullu tusaanagu kisianni tassa paasivarput malunnartarpoq. Ilaanni nivallugu takanunga perserpallaaraangat allatut ajornartumik qamutit soquutiutereerlugit aput assallugu takanani uunnaalluta sutorniarsarisaratta. Ilaanni ima issutigisut takusarpakka taavami isoqanngitsut taartuinnarsuit. Tassa taamaattuugami. Aputaalu ajorluni ajuilluni. Taamaattormi ajorassat apuuppusi? Suu, taanna ajunngitsorujorujussuuvoq. Tassamunga apparatta sermip killinganut. Tassa isortutip maani. Ja. Taartumi, unnuami. Taava tassa malunnarami issersuaq qimakkipput. Taava ullaakkut iteriallaratta taama tupinnartigisoq seqineq nuinerami. Kiak isikkivissualu. Immaqa tassani qimmit nallaannarlutik siaarlutik malugusuttoqarpoq. Nuanneq. Qimmit taama tamarmik ajoratik apuupput. Suu. Qimusseqqittussaagaluaratta kisianni ukua makkua tamarmik ammartiternikut qaqugu mamissapput. Taamaammat qimaannarpoq, qimmit nerukkaatisaqaraluarput. Taanna uternerput ajunnginnerujussuussagaluarpoq, upernarnerujussuuvoq. Kisianni nalunnginnatsigu Kangerlussuarmut nunamut pinaviarnata. Helikopterimik aaleqartussanngussagatta. Aqqarfissaqannginnami tamanna. Aqqarfissaa aputeqarani angallaveqarsinnaanngilaq. Naa, ajornavilluni ajornarpoq. Immaqami inuinnaat, qimmilisanngitsut quannuikkusertimmat ingerlavisinnaavoq. Ajorami nammineq isinnik takusariaqarpoq. Quluttuarinarlugu paasinannga. Tamakku angalanerpassuatit Akilinermiussat erinnerlutit naggaserpat? Qanormaanna Bornpadorumut tikikkatta inunnik naapitsigatta oqarpa: Greenlandiut uniartuartut tikipalukkaatigut aaligaa. Taava aaligaa isumaqarami. Qanoq nassuiassanerpara. Nuanneq. Aap. Tassa aatsaat ila. Taaliuvoq inuliarmiut. Alianaak. Aaligaa ilumoorpoq. Taaliuvoq. Nakkueqatigisimassavaa alianaak immaqa. Uniartuartut tassa qimussertut. Qimussertut. Aap. Tikipalukkaatigut, tikikkaatigut. Aap. Greenlandiut taama. Uno 70-ilinnut pilluaqqiit. Ja, qujanaq. Qujanarujussuaq isertikkatsigu. Ilumut taamaappoq.